الحمد لله. الحمد لله على جميع نعمه، حتى على التوفيق لحمده. والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد النبي ورسوله وعبده، وعلى آله وأصحابه وخلفائه من بعده ووزرائه في عهده. أما بعد. Puji dan syukur sama-sama kita serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Taala. Selawat dan salam kita sanjungkan ke pangkuan Nabi besar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta al dan sahabat beliau sekalian. Juga selawat dan salam kepada tabi'in dan tabi'ut tabi'in, dan kepada ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin, dan kepada ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata takzim tuan kepada Abu dan Ummi, dan kepada Abi beserta Ummi, dan kepada Ayah beserta Bunda, dan kepada Khali beserta Ummu, dan kepada seluruh keluarga beliau sekalian. Dan kata-kata kemuliaan ulôn tuan kepada guru-guru bandum, guru nyang ka lheueh keuluwarga, dan kepada guru-guru nyang golom keuluwarga, dan kepada seluruh santri, santriwan, dan santriwati nyang ka sudi kiranya teungku ikut acara, yaitu acara perpisahan antara geutanyoe santri Darul Huda dan guru-guru Darul Huda deungon gurée geutanyoe nyang ka treb sajan geutanyoe dan nyang ka lheueh geudidik santri Darul Huda dari awai, sehingga le ka murit-murit droeneuh nyan nyang ka jeuet keu guru, bahkan nyang ka berkecimpung dalam masyarakat, dan juga ka jeuet keu abu dayah, ka jeuet keu walid, ka jeuet keu walidi, ka jeuet keu abi, ka jeuet keu abah, dan ateueh nama pimpinan-pimpinan nyang na dalam masyarakat. Dan kata-kata keikraman dan kecintaan ulôn tuan nyang sangat istimewa kepada gurée geutanyoe, Teungku Dilueng, nyang siat akan sampaikan kata-kata perpisahan dengan geutanyoe. Dan ulôn tuan, sigohlom ulôn tuan tamong dalam acara kata-kata sambutan, lôn tuan lakée meu'ah karena malam nyoe tanyoe agak berbeda. Biasa meunyoe seumeubeuet, di Kiban jai duek ureuëng beuet meunan geuduek guru. Meunyoe ureuëng beuet ateueh rumèh, guru pih ateueh rumèh. Nyan konsep Darul Huda. Meunyoe santri duek ateueh kurusi, nyan baru guru jeuet duek ateueh kurusi. Di malam nyoe, balo kurusi, tu'ôt agak sakét bacut, rhot baju meuduek. Inoe. Lôn dua lakée meu'ah. Ka cukup meu'ah? Alhamdulillah. Teungku-teungku yang berbahagia, yang sebenar jih acara nyoe malam nyoe ayah. Ka lheueh janji bunoe ngon Abi di rumoh Abi, dikeue lôn tuan dan dikeue guru-guru laén nyang bahwa ayah malam nyoe. Dan hana neubantah-bantah, cukup mangat até kamoe. Ban tanyoe, tanyoe nyang kalon hana nyan. Dan hana teumpat beutôi. Jadi teupaksa lôn tuan lom malam nyoe. Nyan keu lagée nyan. Man berhubung lôn tuan hana bahan, hana persiapan, karena keu lôn malam nyoe. Jadi lôn tuan peugah, peue nyang ingat. Pertama ilée lôn tuan peuturi teungku nyang meunurot lôn tuan turi. Nyang eunteuk akan geupeuturi keudroe geuh leubeh dalam lom. Lôn tuan lôn turi teungku thon 86. Thon 1986 lôn tuan jak keunoe. Dan trok lôn tuan keunoe ka na teungku inoe. Ka na teungku neulangkah keunoe bék salah thon 1983. Trok lôn tuan keunoe teungku ka glah peuet neubeuet. Lôn tuan glah dua. Nyan lagée nyan. Thon 83. Kemudian meuturi ngon lôn tuan thon 86. Dan ulôn tuan ngon teungku, ateueh nama sapat-sapat di Inoi Dayah, teuntée leubeh-leubeh kureueng. Nah, karena ureuëng leubeh awai, masa nyan kadang ateueh nama geutanyoe nyang mula, walaupun galom seumeubeuet, teuntée bak ureuëng nyang leubeh awai na tamula. Jadi, ulôn tuan gurée. Kemudian, dudoe watée ka ék gang nyan, nyan ka ék gang B, berarti ka jeuet keu guru, paléng kureueng guru-guru gantoe. Maka nyan karena dalam ramé guru. Pernah saboh bilék ngon teungku. Pernah saboh bilék, meuuntông-untông, meujeuet-jeuet inan. Nah, malam-malam, watée inan koperasi uroe jih. Kemudian, watée pihak koperasi, kamoe jak bloe pisang wak, saboh-saboh iti tapong. Na kemudahan dua boh iti, peuduek pisang wak ayue panteue inan. Nyan soe-soe nyang ka deuh, pajoh, habéh iti nyoe, geusé bak iti ata teungku. Takalon awai habéh iti pisang teungku, bak iti pisang kamoe laén. Dan ie sukong watée jak gob lam bilék teungku, tanyong, "Na ie sukong teungku?" "Na, ayue, nyan neucok." Jadi ka geuboh ie lam bilék, ie mon nyan. Cukup putéh ie. Jadi, watée jieb lé ureuëng mangat hana dana-dana keu ie masak. Hei teungku, geutanyoe ie masak, geutanyoe meurot-rot nyan, kira ie masak ateueh teugok nyan geutanyoe. Nyan watée saboh bilék. Nyoe nyang ka lahé lagée peugah bayah, kalau-kalau tak lagée peugah ngon buet, malée. Jadi, nyan lagée nyan. Kemudian, lam thon-thon, lôn tuan thon 96 meukeuluwarga, berarti 7 thon buet. Dari thon 86 keunoe, thon 96 ka meukeuluwarga. Jadi, digalom nyan sekitar thon-thon 95, nyan na pernah sapat keu lam ngon teungku, karena watée akhé-akhé glah 7, glah 8, glah 9 ka sapat. Abi seumeubeuet, na meuteumé pèk-pèk deuh nyan bak ureuëng nyan ngon teungku sapat-sapat, sekitar 2 thon bék salah. Jadi, nyan tinggai ulôn tuan dari alumni-alumni, Dua lam akhé-akhé nyoe. Jadi Teungku sebagai, peue kheun, santri thon 83, lôn tuan thon 86, watèe jih alumni-alumni ban Eropa ngon Teungku langsong ituri jih. Dan meunurot peungakuan ureueng, meulai jameun lagèe nyan hi Teungku sampoe nyoe hana mubah mu jipadé. Ilôn tuan até meurumpok ngon alumni, meurumpok ban, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Muwawa, muanakah tu. Muanakah nyan tu. Duek bak rumoh abu, ataupun bak rumoh abi, ataupun bak rumoh lôn tuan. Teungoh taduek-duek ka geutanyong, nan woe-woe budong. Buet gudong. Oh, tuan makan di gudong? Ye, ban, itu ureueng daerah Tamalanga ni. Awak gampông ka gudong, oh, nyoe hai. Nyang meunan. Hana ituri lé. Ka tuha, oh, ka putéh, jameun pijuet, ka maso bacut. Hana ituri. Jadi, bunoe lagak that keudeh bak ureueng aneuk teuh, sok akrab. Nyan di ulôn tuan. Jadi, brat that mubah. That mubah. Itu buah awet. Hana mubah. Jadi, nyoe ka tinggai ulôn tuan sidroe. Tinggai ulôn tuan dari alumni nyang teutak nyan, nyang untuk ureueng nyoe, dudoe-dudoe lom nyoe ureueng nyang bak rumoh guru jinoe, nyan ka dudoe-dudoe, tapi hana tinggai lôn phon. Untuk jih ureueng nyoe ka lheueh kawén lom, jak keunoe. Jadi, cok dua lôn untuk nyoe tinggai sidroe. Baroekon watèe Teungku teubiet-teubiet tamong dari dalam, nyoe lôn duek bak trai. Lôn ngieng tahu, lôn jajai tu ilé mata lôn, ingat masa lalu tu. Nostalgia. Le cerita keunoe tapi han jeuet tapeugah bandum. Cukup pedih, cukup pedih. Nah, habéh buet that droe nanti. Nyan lagèe nyan. Kemudian, Teungku malam nyoe ka berkisah deungon geutanyoe. Di bahasa meunyoe kheun soe Teungku Haji Uma. Kon Teungku Haji Uma nyan, Teungku Haji Uma awai, Rhoma Irama. Maka haji-haji nyoe tu raja Haji Uma juga. Jadi bahasa jih rumus dunia, gitu kan? Rumus dunia, semua akan berpisah. Dan na ujong, tetapi kumohon tangguhkanlah, tangguhkanlah. Hah? Jadi, tanyoe hana talakée tangguh bak Allah dengan perpisahan ngon Teungku, karena Teungku watée berpisah ngon geutanyoe kan karena saboh masalah. Hana pernah meudawa ngon geutanyoe, hai keudong lé dayah keuminah. Kon karena nyan. Dan kon Teungku ka meurasa bosan tinggai bak teumpat nyoe, han bosan, karena nyoe teumpat nyang cukup indah lam pandangan Allah dan cukup indah lam pandangan malaikat, meunan cit dalam pandangan Rasulullah. Jadi, hana mungkin na ureuëng nyang meurasa keucewa keu teumpat nyoe, teumpat peundidikan nyang cahya dan sinar jih mutôb keudeh u langét, karena teumpat peundidikan. Sehingga meunyoe na manusia nyang beungéh dan keucewa bak teumpat lagée nyoe, teumpat nyang geusayang lé Allah dan teumpat nyang cukup gét bak pandangan malaikat dan pandangan Rasulullah, maka ureuëng nyan deungon sendirinya dan deungon hana geumampu adalah nyang beungéh keu Allah. Naudzubillah. Jadi, hanjeuet, hanjeuet teuka-teuka. Teuma pakon Teungku neuminah untuk perjuangan lanjutan dari teumpat nyoe nyang droeneuh nyan kana idin dari Abu dan idin dari Abi. Nyang geutanyoe mohon bak Allah, beuneubi Teungku panyang umu dan beuneubi keuseuhatan, beuék neupeutroh cita-cita droeneuh nyan dan beujeuet teumpat droeneuh nyan sibagai lokal jauh dari teumpat Abu. Dimaksud lokal jauh, meunyoe teungku neukeumeubeuet inan nanti di Panti Balek. Jadi, kana lokal lom tanyoe inan peureukeuen ngon lampôh jati sagai. Jadi, kana balée teungku lom. Oh, taruhlah hana lom na nyan kadang ban-ban hana, tapi teuntée hubungan ngon masyarakat, peue nyang na mudah di teungku geubri keu masyarakat. Karena memang Rasulullah neupeurintahkan, neuanjurkan umat neuh untuk sumbang dalam kehidupan. Nyang na iéleumé, sumbang iéleumé, nyang na teunaga, sumbang teunaga, nyang na harta, sumbang harta. Jadi sumbangan. Geutanyoe-geutanyoe nyoe nyang jinoe ban-ban trok teuh dan akan tacapai untuk nyang tatanom cita-cita dan tamohon bak Allah beuteucapai cita-cita geutanyoe untuk talanjutkan pendidikan tambahan di dalam masyarakat. Nyang lagée nyan kita. Cuman nyang peureulée peugah, di teungku watée jinoe uroe jih, watée phon-phon lagée geutanyoe cit. Tapi meunyoe meunurot pengakuan Abu agak beda bacut. Di teungku phon neujak bak Abu beuet lhée, nyan Abu cerita-cerita bak jamé nyang na lôn tuan deungoe. Peugah Teungku Mahmudin Luwah dan Teungku Muhajir Luwah, Teungku Anas nyang ikheun Walidi di Bayan Adil. Nyan lhée ureuëng nyan beuet langsong bak Abu, watée ban-ban trok. Jadi, istimewa that tabandeng ngon geutanyoe-geutanyoe. Jadi, kamoe watée ka jeuet keu guru na beuet bak Abu hana treb that deh. Di teungku phon kon tadi. Kemudian, nyan murit-murit teungku, walaupun teungku kalon badan ubit, tapi murit keuh raya masa nyan. Nyan inan geuseumeubeuet nyang bak balée teungoh nyan, poh 9. Lôn tuan éh gang A, teumasuk teungku di Bagok. Ada teungku nyang geuyue kheun Abu Dun nyang lé Abi, teungku gampông ka ikheun Walid. Nyan aneuk murit teungku, murit poh 9. Dan teungku Dun hana teumasuk rayeuk, na raya-raya lom, teungku ka kheun Dun dan ureuëng laén. Meunyoe 5 minét lewat, inan dong na bak limong nyan. Jeuet peue kai dong awaknyan. Ilah, 5 minét. Padahai binan dulu. Nyan ureuëng awai. Ada tek guru-guru ke raya-raya ngon murit nyoe salah. Payah patéh guru. Dah hana ya oleh guru. Dah hana rencana piak poh. Dah hana ya oleh. Keukeudieng poh mungkin. Cit lawan. Meunyoe hana, hana mungkin gitu. Pukul beurang kawoe. Meunyoe itu hana beurang kawoe dengan teungku. Nyan contoh. Kemudian perjuangan teungku le ateueh nama jeuet keu seksi ibadah, jeuet keu seksi haris, jeuet keu seksi laén-laén dari awai. Jadi, seulama ka na terbentuk struktur organisasi lagée nyang ka meutuléh bak papeue bak kantô, di teungku ka leubeh awai jeuet nyan dan aktif. Jadi, watée geubeurangkat, tinggai jasa geuinoe le aktif dan sampai baru dan sampai tinggal. Nyoe teungku ka lôn woe kana, insya Allah kan uroe Rabu baru beurangkat keudeh, baru dia indah. Nyan lagée nyan. Dan beujeuet keu contoh lé geutanyoe-geutanyoe nyang tinggai. Beujeuet contoh lé geutanyoe nyang tinggai, geutanyoe watée tabeurangkat tawoe dari dayah beudeungon jasa. Nyan lagée nyan. Lagée kheun lam pepatah jameun, na ingat teman-teman. Hana teuingat lom lé. Hana teuingat. Untuk jih, nyang peureulée peugah, geutanyoe dalam udeb beutinggai jasa dan amal. Nyan adalah sebagai kebutuhan geutanyoe untuk menuju akhirat. Nah, karena, oh, ka teuingat lôn, ha. Hidup berjasa, mati berkesan. Ya, ingat. Jadi, nyang peureulée peugah, nyoe geutanyoe lam udeb donya, han jeuet taboh-boh watée sehingga roh meupeubuet ata-ata nyang hana peureulée peubuet. Karena tangga treb maté teuma nyan han jeuet. Tapi, geutanyoe ngon nyawöng geutanyoe nyan meupisah hana tatujak. Ajal tak pernah datang berpesan. Hana ijak ajal jak peugah, "Hai kah singoh maté." Hana ikheun lagée nyan. Adak neugara ikheun, nyan malam nyan tatobat teuk, pula pipui tatobat teuk. Dan doa bak Allah beuteurimong. Tapi hana tatujak. Karena hana tatujak, peue nyang tateumpuh. Nyang keu peubuet amalan, óh lheueh nyan tanom jasa, sehingga watée meuninggai, watée udeb geutanyoe berjasa, dan watée maté tinggai keusan. Sebagaimana keusan-keusan ataupun jasa-jasa pahlawan nyang beujuang untuk merdeka nanggroe geutanyoe dan menanti jasa-jasa Rasulullah, ya, dan sahabat-sahabat Rasulullah. Dan geutanyoe sebagai umat Rasulullah lagée nyan cit. Jadi, lam udeb geutanyoe nyoe dayah, ban troh keu dayah, barô troh keu, ingat ka gotong royong. Ureuëng barô na nyang bunoe peundaftaran, ingat ka gotong royong. Paleng kureueng uroe Jumat. Nyang mungken na lam pikeran, "Gawat dayah aku, han jak troh keu ka gotong royong." Nyan mungken. Nyan bak ingat, ban troh keu teulon taéh bak teumpat nyang ka lheueh teuseudia, nyang gang nyan troh lôn kana. Nyang dikhan keunoe, nyoe óh noe keunoe, óh noe keudeh, óh kana siat. Nyan peue laén dalam beutôi, kamoe éh bilék-bilék kayèe meuteupok-teupok misalnya. Keumudian dudoe ka peugöt lom, ka lawok teumé lé kamoe. Nyoe nyang ureuëng nyang peugöt nyoe ka jak beuet cucoe kon aneuk keumudian. Tapi nyang reutak ulôn tuan ka ibeuet aneuk. Nyang reutak awai lom nyang peugah tadi, ka ibeuet cucoe. Jadi, jasa nyan meubalek keudroe tulông, kon seukeudar nikmati lé gob. Óh lheueh nyan, geutanyoe di saat tagotong royong, nyan untuk tapeugléh teumpat rawat. Pane mungken teumpat walau beulaan ateueh nama gratis lagée nyoe, meunyan tasewa lagée hotel, payah tapeugléh. Mahat hana taéh. Oh, dak keu jak peugléh lawak nyan, toh bebas dah. Nyoe lagée nyan cit. Jadi, janggal meunyoe teumpat indroe rupa-rupa kamoe dak tapeugléh. Wajar. Keumudian, hidup berjasa nyoe watée geutanyoe peugöt bangunan, roh geutanyoe lawok seumén, roh geutanyoe ayak batée, roh geutanyoe ayak aneuk. Inikmati lé ureuëng laén óh lheueh geutanyoe dari jasa geutanyoe. Geutanyoe ka lheueh tanikmati ata jitubah lé ureuëng awai. Lagée nyan. Nyan bak kuini nyan. Nyan bak kuini. Keu ulôn tuan kana dan jai that boh. Hana piôh-piôh pi muboh. Biasa bak kayèe dan watée, nyan hana teumoh di watée. Tiep na boh di mata kamoe. Itu memang atuk-atuk ulée-ulée nyan. Ureuëng teuka dari deh, di geuplueng kat teugok ini, nyang teuka dari deh, di geuplueng ini. Jaja ulée gurée, mantuk ngon ulée murit. Tu mak. Jaja gurée mau dah, nyang model botak. Jadi, nyan pengalaman. Nyan nyang lahé-lahé tu, kata along-along malée. Nyang meunan. Sehingga geukarang lagu lé Walidi lé Tukong itu leupah itu masalah kuini nyan. Teuma nyang mudah-mudah nyan that-that ka geupula lé ureuëng awai, kemudian Nabi jih ka gulai bak sibak teuh. Tapi ureuëng awai lheueh geupula inikmati lé gob hana geuingat-ingat lé. Tapi deungon hana geuingat, malaikat geucatat laju jasa gobnyan. Tapi tanyoe nyoe watée dudoe-dudoe lôn kalon ka laén bacut. Na pula bak kayèe beuôk na boh, watée jiwoe gampông, watée geujak gak meumpang gak pot. Ye, peue jeuet teungku nyan gak pot di ureuëng dudoe, hana teungku gak nyan alumni. Hana teungku, keuceuk teungku di kamoe hana geubi gohlom habéh. Ilôn droe kupula. Nyan. Nyan naudzubillah min dzalik, bèk na geutanyoe lagèe nyan. Ka tawoe gampông nyan ka lheueh tanikmati peue nyang na i dayah dan ka tapuwoe keudeh, dan watée nyan akan tanikmati dari peurtama ilée taturi Tuhan. Lumboi dua tatu'oh seumahyang, lumboi lhée tatu'oh beumasyarakat, lumboi peuet taturi ureuëng chik mak ngon ayah. Nyata nyan hana lé soe bayeue, cukôp meuhai yum. Hana harta benda lam donya untuk tatuka harta nyan. Nyan jasa nyang tateumé. Ureuëng nyan adalah nikmat nyang tateumé dayah nyang cukôp beurjasa keu ureuëng peurunoe. Nyan ka treb geutanyoe. Bék na boh kini saboh nyang tinggai dayah tacok tapajoh u gampông. Nyan runyong. Óh lheueh nyan, na tapeugah bilék na talawak teumé, até trok ka peunoh bilék jih gob. Ka teubiet, teubiet. Peujeuet. Nyoe kèe ayah aneuk jameun nyoe, peue pasai kafé. Katanya, di teungku ada jak keunoe paneuk. Hai lam bilék, ka buka bilék nyan. Awai-awai. Oh, meunan cit kamoe dan juga awai-awai bilék. Meunan kira-kira. Nyang peureulèe peugah, bèk meunan. Kemudian meunan cit na ureueng nyang pernah geubantu gurèe deungon cara meunoe jak u blang jak. Nyan teuka na aneuk-aneuk teungku nyan teuka jak u. Nyan na lôn teumé deungoe walaupun sidroe teuma udép. Di aneuk-aneuk miet, nyan ka teucék ék. Nyan jak u. Meuteu'oh, iteumé pajoh bu watèe nyan bantu jak u blang aneuk teungku inoe. Nyan meunan kaya hidayah. Nyan tateupeue nyan keuneuk tasum peue nyang ka gobnyan peubuet. Beutôi lagèe nyan? Beutôi meunurot droe, tapi lam buku malaikat ka geujak cabot pahala nyang ka lheueh geuteumé. Jadi, rugoe. Jadi, kiban jih, jih lagèe bahasa geupeugah-peugah, bila geutanyoe tumpôk, geutanyoe bri keu gob, beulagèe geutanyoe teumuléh ateueh ié, hana tinggai beukas. Tapi bila gob di geutanyoe, hendaknya diukir di atas batu, beulagèe tatuléh ateueh batèe. Jadi jasa gob beubrat keudeh taingat. Jasa geutanyoe seperti diukir di atas air. Lheueh tateumuléh lam ié beugadôh. Nyan lagèe nyan, bèk taingat-ingat, supaya mangat tinggai pahala. Tapi jasa gob geutanyoe taukir di atas batu, jadi beuingat keu jasa gob. Walaupun hana tabalah, ngon doa tausaha. Sabab meunyoe untuk balah jasa memang hék, meunjasa ureueng chik mantong. Meunyoe teukeudi geuyue balah jasa ureueng chik, gét maté laju balah lé, hana tapeubuet. Untuk iban wa bil walidaini ihsana. Jadi lagèe nyan, meunan kheueh geutanyoe ngon teungku. Tamohon bak Allah. Pertama lé geutanyoe sebagai aneuk miet, aneuk miet beuet, teuntèe na desya ngon teungku. Dan guru meunan cit. Ulôn tuan nyoe ngon teungku, walaupun teungku kalon inoe hi tuha lôn, tapi leubeh awai teungku. Wa huwa bisabqi haidin tafdila, kan? Lam bait ini, lam bait Alfiyah. Dengan sebab awai tetap leubeh. Kemudian, dudoe tika kamoe, kamoe tuntut sama-sama guru PDA ni. Saban lagèe guru-guru laén. Jadi, uroe nyoe berpisah. Jadi, nyang peureulèe lôn tuan peugah, nyoe tanyoe tacok contoh bak teungku, yaitu seulama droeneuh nyan sinoe aktif dan jasa-jasa droeneuh nyan le, geutanyoe payah teukeunang. Dan di saat-saat tertentu tameudoa keu droeneuh nyan, beujroh mulai donya sampai akhirat. Kemudian masalah lakèe-lakèe meu'ah, teuntèe nyan teungku langsung. Cuma lôn tuan secara pribadi, ka lheueh tilapeh di kamoe bak, ya, peugah undangan teungku dan di watèe lakèe jih, ka lheueh tilakèe meu'ah. Di lôn tuan ka lheueh lôn janji ngon teungku, sigohlom desya, sigohlom desya ka lheueh lôn tuan meu'ah teungku, di teungku pih meunan ngon lôn tuan. Teuma untuk secara umum, untuk droeneuh tanyoe teungku sendiri ngon geutanyoe, teungku geutanyoe ngon geutanyoe, geutanyoe tapeumeu'ah desya teungku meunyoe teukeudi na. Jadi dari lôn tuan, sebagai kata-kata sambutan, lôn tuan lakèe meu'ah agak leubeh laju. Padahai meusti beungèh lom, hana. hana neugon ka rhot panyang. Di dalam hal nyan lôn tuan lakée meu'ah. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.